Aijja añáráttu zodi ekkán dec tákito, aijja añáráttu dece bidece dur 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 sei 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 ówa foitto né. Añárar maa babe baf dadaye no buzé, ítara decór fikir no goré, Allah ítarare jonnotor ala dorjar maze zaga douk. Toi tará no buzé buliyóre ki añáráttu yó obuzá maze duniyattu hótom ói foribó né? Taa zendilla añárar maa bafor bodnami añára goríra, addada faddadara, añára gile goi añárar fuzí ainde añáralla goríbo duniyattu. Te hísafe e bonnaittú óile basi fari fán. 40 lak Ruáingga gonat dóri, éçe 12 lak gonat maze Bangladecór maze asé, zetará Bangladecór citizen óiye baade bari refugee. 12 lakottú ba 11 lak górot gún zouk. 1 lakkó maincé zodi fummikká óiye zodi fecáf goittó, fecáf, fecáf. Dec yían azad ói zaito bái, Mog zaito goi. Fecáfor bace adde fecáfor gorome Mog yían dec sári zaito goi. Baade ela Bormar hókumotor dase mani añára hoi faittám. Yá añára tuáñrattú Moge loi fellil, Mogottú añára loiyi, añárare honisák gorí tuáñra mili zuli rakíba de rakó. Hondilla cúbida no óito no báiya. Foóila accíl dui fathi, Mog fathi uggúa, Borma hókumot fathi uggúa. Yá hókumot fathi loi añáráttu maramari gorá no forer, hoijjé gorá no forer, ítarar loi ítarare saá udda no forer. Kiyá? E Mog fathi uggúa duñrai faillé, onoggani añárar azadi, añárar cánti, añárar átot maze aái zargói. Héçe dase maincé, refugee r hotá ziín hoilá, ín de ar hoiyá hotá hoilé dof óibo né yá báiya? Ó, ítara refugee r maze táiccé bái. Ítarattú nas gan, nicá, enju sóri, maiyafuainde nasón, maiyafuaindóre dase mani ottisari gorón, mobailor zobalor maze tulí don. Ín sára ar kessú to nái. Mosóid modorosa gorér hoit dinolla thík asé, mogor zibon bórolla modorosa yián zibon bórolla giya fonná foraidde héen hoiré moloi sáb ókkolóttu yó mani nolowa foribó. Hoit dinolla aiccé fonná foraidde fonná foró, ham gorá foraidde ham goró, nizor decót za foraidde decót zo. Manúic tin dhoilla ówa no foittó né, beggún de ek dhoillar ek bákot fori roiyé. Tará ki buijjó hoó zane, Bangladecór maze aiccé mottor. Ó, ore maa boinore nizor sogór sámme goijjíl de zulúm askar, ín foóra felaiyé. Ó mare, enkén de asé mani, añára begairot de asé mani gairot sára koma duniyar maze yá. Hóde añárattú aró mozulum, Ruáingattú aró mozulum hóde kiyé nái. Ruáingattú aró begairot de asé ar oinno koume no táibo, añáttu yíano hoitó mone hoór. Hóde uggúa añárar decór maze kafer mucrik ók, oinno zat ók, aiyóre zodi añárar bodolagán loitó, añára de asé mani híbare cúrut goittám. Héen hoi maggíl de éçe yá. Uggúa Allar bonda zaiyóre Ruáinga nammán fúçaiyé. Uggúa Allar bonda zaiyóre dui sair fañs bar, 10 bar Bormar hókumot loiyóre mukabela óiyore larái gorí deháiye. Añára beggúne íbare tobá goríbolla boiri. Héen kén no buzíya. Ei 38 bosór age faáthi gorédde, nam dóille modde hóraf ói zaibói. Hóraf ói zaibói. Honó uggúa bilai Bormar Arkanor bilaiyóre, bilaire mari. Añárar bana nammán de asé mani, añárar Ruáinga zatir nammán tulí faijjé né. Honó decór maze, honó gonar maze. No fare. Toi ya manúic uggúa zaiyóre, bicí cúke sáde accíl de manúic ibá hána fina loi dec yíanot. Toi cúk ín sári dukkót giyói de. Toó no buzír, toó añára íbar fisali lagi roiyí, íbare dóngco goríbolla, tobá goríbolla. Allaye dekér, Allaye hoói fare, har átottú ki ham loibó de yían. Ebbe cóñço mikká ekkán báfi yían. Tará cóñgor maze zaiyóre dola duwa maijjé de yían óine náki noó? Noóile noó de yían añáráre komon gorí aiccó. Noó, misá hotá hoódde. Mani de asé, alekíne kessú noó goré Bormát Arkanot. Yían añáráre komonot hoói aiccó. Ekku fathi 30 gáñthir maze 30 dola maijjé de. Héndilla taarifi kitab asé né? Honíkiye mari faijjíl de, maijjé de. Iíno misá né yá? Accá, 210 zong goilló de, militeri loi zong goríyoré, itarár manúic moilló, itarár manúic moilló de yían. Tóile iíno misá. Mani beggún alekinori misá. Zoggói. Añára zettót maze misár fathi, añárattu gom hotáre misár dóilla aibó. Etolla misá hoiddé ri. Accá. Edin ekkán Bangladecór hókumote ekkán hóbor hoiló de yá, telebicónot hoilé houk, febarot hoilé houk, akbarot hoilé houk, joridat hoilé houk. Ei alekine zase matát tufi ziín faiyé, iín héçamma hókumotottú nái, héçamma hókumotor fulic amalattú nái. Tóile yiáno banaiyóre Bormá olaye hoiyé de malla añáttu en lager. Noóile héçe itará failo hoçé, itarar foti doñr doñr dec sáñt asé. E kilifi andase mani yiáno óde óde alekinor maincé hoiyóre fúnaiyé de malla añáráre, tóile Bangladecór hókumote hoiyé de noó malla. Yián hoibólla mone hoór né bazi ókkol. Ki goittám ehón de kilif fúnile mottor añáre bazi ókkol, maa boinaindóre gail nodiyó na, tuáñrattú hát zur gorí maf sai, maa baf duniyattú mori giyé goi. Ó bazi, hók hotá hoiddé, tuáñrattú mok hotá dóilla addí re, hók hotá de ehón mok hotáttu aró hóraf. Hók hotá zibá hoibó ibá maluwarir hotáttu aró hóraf. Kerelar dase maluwari asé, Indiyar maze yó maluwarir hotá beci hótara. Yá yó añára hoiddé hók hotá beci hótara, bazi ókkol gail cúin nodiyó na. Atikká mikká uggwá murubbi sáfor hotá fúinni, beci gom laiggé, beci kúci laiggé, lou faldai uiththé. Faldai uiththiyóre nozaiyóre edin boçor boçor kalla goró hotá yiáno hoibá yá, yiáno juab diyé na. Bazi ókkol, añárar umor loiyóre tokaza, 50-60 bosór umor ói giyói. Beci dure Saudi Arobot aigiyói goi. Ó bazi, añára aibólla thiañ yó hoçé faiyum, añára fasfut ó hoçé faiyum. Arekbar zodi Allaye basai raké, ekká aibólla hé rasta ano hoçé faiyum. Hé hísabe añára nofaridde bazi ókkol. Onora to añára decóttu fosín goillá fukkule ar zafan. Ya aijja fosín gorí zaiyum mune, ya fukkule, Bangladecór kemottu 3 din baade no, hailla abbar eçé deiccum. Foóru abbar zaiyum boi. Héndilla endilla zai faredde bazi ókkol, tuáñra endilla háñse none. Ó bazi ókkol, rifuzir maa boinain ókkol, gairotor ekká zinda goró na. Lour ekká gorom goró na bazi ókkol. Dut ebbe thánda ói gele goi há no za. Dudore gorom dile ekka ekka moza aiyé. Ó bazi ókkol, lour ekka gorom goró na, nizor otonolla buli, nizor théngor tolor meçilla buli, nizor cántilla buli. Añára to duniyattú aijja zaigói na, hailla zaigói, hono biccác nai bazi ókkol. Tuáñra ziín sobab ókkol, jowan ókkol uçór, tuáñrar mustokbil ó bazi, tuáñra no tuaile, añáráre tuai dibo hone? Hono dece no dibo, diye de endilla hono tarifi kitab nai. Añár bái beggún hoói di félai uottú. Uottú añár murubbi sáfe zedún hotá hoibar asé hoói di félaiye, aññí híbar gínor ammotto nokol gorír fani óiya. Toi alhamdulillah, alhamdulillah, Allaye beggúnoré ebzo amanor mazé rakók. Ó bazi ókkol, ya goromor maze terfalor gorom hondilla lage tuáñra báfo na. Decór mazé, añárar decór mazé gos sára zodi gasór sábat boile, e goromot hondilla kúci laito, meiththá góror faní góror bútottu háile hondilla cánti óito dil. E goromot mura fera gile, e haçu e randi faní asé kumor zomi táikke, hín de ebbere de asé mani eriyar firis kodo, firis, firis. Ingrazir mazé firis falla, Arobir mazé tollaja. Ó bazi, firisor faní eddo no faribó, héndilla moza. Gas gusolar de asé mani gula gala. Ze mousumor hé hak, ze mousumor hé gula. Mura ferar maze. Ó bazi, inor yad no uçér né ya tuáñrattú? Ó Allah, Allaye more hé decór maze loi zai mottán héçe gorók, Allattú yián magomor. Allaye eçé alhamdulillah, Allah añára hono, eçé añára hono hom cúkkor no así. Gari ho, bari ho, nari ho, fuzziyain ho, kúb lainor uore así. Mogor, ó bái, cúnar talor maze dutóre bát maki háile uddá hoilla no zurar. Baki ar ki hoiyum bazi ókkol, ó hoillar sobab ókkol, hoillar nojuwan ókkol, maa boinain ókkol, tuáñra torbiya do fuzziyaindóre. Baf ókkolor torbiya do, futain dec laibo, futain dec laibo, decolla fikir goró, fañs bái asó, ek bái zogói, ar sair bái eçé táko. Dui bái asó, ek bái zogói, ar ek bái eçé táko. Héen hoó torbiyot zodi obadi nodile, keéngorí ítara cíkibó, ítararé añára duc di fari, ónne fuzi aindóre. Salamu alaikum wa rahmatullah, bazi ókkol bicí lambor falla hotá. Fúnte nai tokolif óibo, maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.